Ripengrang, da·alde an·ching Messengerni gimin golpongskagen. Salanti an·ching maibani Facebook-ni aro YouTube-ni, WhatsApp-nirara golpongengamo, dakemina da·alde an·ching Messengerni gimin golpongskagen. Messengerni setting-rangni gimin anga na·simangna uiate on·angen, maidake dakna nanga, maidake dakna nanga. Uarangko na·simangna uiate on·angen, dakemin na·simang video-ko chakchike niaibo, unode ma·sirikna gita man·aigen. Ge·gittam anga tricks dake anga na·simangna da·alo video-ko ra·baa, Messengerni giminmo. Messengerni gimin anga na·simangna ra·baa, anga skie joljol, agan joljol dakangainok, maidake dakna nanga, mai dakgipa, mai dako aro mai dakna gamchata, ua gimikko anga agan joljol on·angaigenmo. Dakemin na·simang video-ko niaibo, dakeming hai rimchaksoa sakantiko ia gitalgipa video-na, aro Garo Jolwat YouTube channel-ona. Na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo, aro bell icon-ko sikdepe donangbo, jedakode angni video gital update ka·taio, gital notification-ko man·soeming joljol sikdepe nina man·a gitamo. Dakeming an·ching mai dakgipa Messengerni setting-rangchim an·ching joljol phone screen-o niangna. Da·ode an·ching joljol phone screen-o niangna. Mai dakgipa setting, mai dakna gamchata, mai dakgipa setting, mai dakna gamchata anga joljol skiemina talatrori on·angaigenmo. Dakeming bepet tamjan an·ching Messengerchi napangna. Da·ode ia nang·ni Messengerko open ka·bo. Ia nang·ni Messengerko open ka·eming da·ode iano nang·ni chat ka·enggipa manderangna dakemo. Na·a saming dondue da·o gita nang·ni ka·satangna ba mikchatangna, da·o gita nokni family-ni manderangna na·a dondue chat ka·engamo, sanabe nang·ni personal mo, personal chat ka·enggipako na·a dondue chat ka·na sikgenchim ong·ode, na·a iano nang·ni saming na·a chat ka·enga, sako dondue sikengako na·a dake click ka·bo. Dake sikdep ka·bo, sikdep ka·emina iano na·a nikengebamo archive ingipa ia. Archive-ko na·a dake click ka·bo. Dake click ka·emina da·ode iade archive ong·jokbamo, da·ode dongjaha. Dakemina jensalo na·a chat ka·taina sikengachim, chat ka·ani somai ong·engachim. Chat ka·ani somai ong·genchim ong·ode ia kosakchi three line dakgipako sikdepbo. Three line dakgipako sikdepeming iano na·a niktaengebamo archive ingipa nikenga. Iko na·a dake click ka·bo. Click ka·a ong·ode iano nang·ni hide ka·gipako nikgen. Unode iko open ka·kamnade dake sikdep ka·bo. Sikdep ka·emingna iano ka·mao rikenga unarchive ingipa donga. Uko na·a dake click ka·bo. Unode ia chi sokangtaigenok. Unode iano na·a chat ka·na gita man·taigenok. Da·o angni hide ka·gipa ia sokbapiljok, dake hide ka·emina jakkalna gita man·gen ia first-gipa tricks. Dakeming da·o gnigipa tricks-ko na·simangna uiate on·angen. Da·o joljol ianonmo. Da·ode ia joljol Messenger-oan. Da·ode iano na·a nang·ni chat ka·enggipako dial dongeming chat ka·nade. Da·ode nang·ni chat ka·enggipamo, na·a nang·ni chat ka·enggipako na·a style-o, dingtang dingtang style-o na·a iano da·o angni chat ka·gipa dongabamo, ia chat ka·gipa ia. Nikengaba iano dake dingtang dingtang dake, dake style donge donge chat ka·na. Uan dakera na·a mai dake chat ka·gen, uni gimin ong·skagen. Da·ode iano na·a typing ka·gipao na·a typing ka·bone. Ia typing ka·gipao na·a typing ka·bo, Garochi ka·atebo, anga nang·ko nam, sorry. Anga nang·ko namnika. Dakemina uni ja·mande ia anga nang·ko namnika inemingna chat ka·ani ja·mande iano search bar dakgipako nikgen na·a. Uano nang·ni type ka·ani sambao dake search bar dakgipako nikgen. Ia anga nikengebamo. Iako na·a dake click ka·atbone. Sorry, bachin ong·jok. Anga nang·ko namnika, dakeming dake sikdepatbo, dake sikdepatgenchim ong·ode ino na·a style dingtang dingtang dake iano ka·dinga gita dakemina ka·atna man·gen iano. Iaramo. Ia ka·dinga gita dakgipa dongabamo iano ka·mao. Ia ka·mao nikenga ia. Iano dake chi joka gita dakemina maiba dakgipa dongabamo. Uan dake na·a chat ka·na gita man·gen. Aro iasan ong·ja, na·a dingtang dingtang je dakgipa na·a chat ka·atbo uno nang·na se type ka·e on·gipa donga iamo. Chanchipe nibone. I love you. I love you dake mingna ko search ka·atbo, search ka·atode iano silpile nang·na maiba dakgiparangko tarie on·gen. Ia wa·al ching·cha dakeba ka·atna man·gen. Ia wa·al ching·a gita dakahabamo. Ia wa·al ching·cha gita dakaha ia. Ia wa·al ching·cha gita dakerang nang·na mesokna man·gen. Dakerang na·a chat ka·na gita man·gen. Nang·ni ka·satangna, mikchatangna aro je ripengskanaba je dakeba bal·ekatna gita man·gen mo. Uan dake na·a chat ka·na gita man·gen. Dakemingna da·ode Ia first-gipa, gnigipa ong·jokbamo, da·ode gittamgipako niskana. Gittamgipa tricks-ara da·ode Messenger-ko open ka·bo. Messenger-ko open ka·emna da·ode nang·ni three line dakgipa chi, three line dakgipa ia nang·ni three line-chi click ka·emna da·ode ia setting-ona i·babo, setting-ona i·baemna da·ode iano active status inggipa donggen. Ia active status-ko dake click ka·bo. Click ka·eming da·ode anga ia off ka·gimin donga ia. Ado off ka·esa jakkalajokanamo, dakeming ia da·o angan ka·platgen ne. An ka·platenga mo. Ian dake on ong·e donggenbamo. Iara maina gamchatana. Da·o gita na·a sanaba nang·ni mikchatangna ba ka·satangna ba ripengskana jenabamo. Na·a an·tangni online ong·ako ma·siatna sikjaenga. Donue online ong·engaba, online ong·na sikengabamo. Na·a donuemingna online ong·na sikengchim ong·ode, na·a iako dake off ka·bone. Iako off ka·chengna. Dake off ka·bo. Dake mena iako custom-o donbone. Ia custom, ia custom-o donbo. Ia custom-o na·a dake click ka·bo. Dake click ka·emna iakode na·a calendar-rangkode je dake dake save ka·taibo. Dake off ka·emna mebabo, jakkalbo. Unode nang·ko je gitaba online ong·bo, je gitaba na·a FB kal·bo, jeba dakbo, gipinba chat ka·bo nang·ko online ine mesokjawa. Nang·ko check ka·simsima ong·ode, darangba ma·sijawaha nang·ko online ong·enga inemna. Aro indake jakkalgenchim ong·ode nang·ko online ong·gipa, online ong·a ine ma·sijajoka. Aro ino nikengabamo online ong·ode indake salda ulak dake nikabamo, ia salda ulak dake da·o ian dongjaha nibo. Indake off ka·a gita dake nikahabamo. Uan dake jakkalna gita man·gen. Dake mena na·simangni indake jakkalgenchim ong·ode na·simangnaba nambatgipa ong·gen inema anga video-ko ra·baamo. Dakeming da·alni video-de iasan ripengrang, na·simang chakchikbe nisoani gimin na·simang sakantikon mitelbea. Dakeming re·baengba video-ko niangskana na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode like aro channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe. Dakeming re·baengba video-ko nina da·atamde sakantinan. Bye bye.